oa krog un tammig da vezañ troet gant ar brezhoneg e-se met fin 'oa petra 'oan 68. 16 vloaz. Sachet gant ma c'hender Fañch Kerrain a zo un vez marteze. Lod anezho a anvez Fañch Kerrain amañ marteze. Setu on bet eno. Hag eno n'o deut gaoze brezhoneg. Ar wech kentañ oa din omp gaet gant tud se. N'o deut gaoze brezhoneg oa tud tud a oa brudet, me n'anvezen den ebet. Tud a oa brudet hag bet oa tud gaozeent ket brezhoneg, gaoze ul langaj iskis. Met pa veze kaozeet e saozneg outo e respontent bet oa teskiñ saozneg un tamm war ar skol, setu. Hag betek spagnoleg 'moa bet tro da gaozeal zoken un tamm. Hag ya, Kembreiz o tont eus Bro-Spagn n'o doa ket c'hoant da gaozeal saozneg, setu gomze un tamm spagnoleg. Ha me 'oa kontant peogwir aze 'oan bet kustum da gaozeal da dremen deus an eil yezh dibenn e-se kwa. Me gaveze fentus o c'hoari, bez' zo lod a blij dezho c'hoari ping-pong, me gave gwelloc'h c'hoari-se. Mat, hag aze, ur bern tud deus Kembre a oa. N'ouzon ket perak, met ur bern a oa ha kanerien. Ha me 'oa ket ma soñj kas deskiñ rin kembraeg. Hag aboe 'm eus ha kontant. Ha David Iwan a oa aze. Mat, hag kentelioù brezhoneg a oa gant Ronan Huon hag un oa levr evel-se gris. Ne oa ket diaes ober skol d'an amzer-se. Pajenn gentañ, digoret. Neuze mat lâret an dud ma an daol, an daol, setu an daol, bon, setu an dud a lavare en-dro ar pezh 'oa skrivet, setu. Mat, me anveze ar gerioù-se. Tost an holl. Ur wech kentañ 'oa din gwelet ul levr brezhoneg. Benn ar fin 'oa prenet anezhañ. Lakaet anezhañ 'kichen ma gwele, deuet da gousket 'barzh serrioù bras 'barzh ar skol. Deiz war-lerc'h beure, unan bennak 'oa dislanket warnañ. Neuze n'ouzon ket pe e bagad Douarnenez pe e bagad Kemper e oa ar paotr. Ha 'boa ranket prenañ unan all. Neuze, an dra-se 'oa levr skol ober. Hag me 'moa lakaet ma anv 'ba skol ober deus-tu. Graet 'moa graet 'moa an holl boelladennoù, difaziet gant n'eo ket an itron, an dimezell Gorlaouen. Marc'harid Gorlaouen. Miret 'm eus ar poelladennoù pad pell. Me zo un tammig mod-kozh, un dra a blij din 'barzh ar sistem-se a oa ma Marc'harid Gorlaouen, bon n'ouzon ket penaos 'vez graet bremañ. Ar fazioù a oa an notennoù skrivet gant an dorn erru. Skrivet brav, aes da lenn. Kalz aesoc'h da lenn eget ar pezh a skriven-me. Troet da skrivañ fall. Hag me gav e oa eo sistem mat-tre evit deskiñ. Da lâret eo, me 'm eus meur a wech 'm eus bet adkemeret ma labour. Ma labour a oa ar re un tamm kaier, un tamm e-se, ken tev all ma peus c'hoant. Setu lenn, ah! Se zo ur fazi, 'ran ket ken. Ah! Ah, ya, ah, sell 'ta, ouien ket, film mat, ankouaet 'moa, mat, mat eo da c'hoût. Ah, se zo fazi, 'ran ket ken. Kontant 'oan. Setu kontant 'oan, setu evel-se 'moa desket. Goude-se 'oan prest da ober skol da me gave. Hag em boa graet. Peogwir en 69 pa oan erruet studi ar Youank e Roazhon, Tangi Louarn met n'anvezen ket zo lâret din. 'Teus ket c'hoant d'ober skol vrezhoneg? Petra eo se? Petra zo d'ober skol vrezhoneg gant da re a grog kwa, brezhoneg kwa. Nann, petra 'vez graet? Ba studiet 'vez cours élémentaire de breton. Ouf! Anavezet a ran al levr penn-da-benn, setu 'vo ket diaes din deoc'h, setu. Kroget da gelenn da 39. Hag e oan setu bloaz. Pa paouezet 'm eus bet ur wech bennak, bet goude bet dre vras n'eus ket bet kalz bloavezhioù 'm eus ket kelennet. War-lerc'h 'm boa kavet e oa memestra un tammig tammig mod-kozh al levr hag Perdenez 'noa embannet neuze levr all aze kentelioù buanegezh. Brezhoneg buanegezh. Brezhoneg buanegezh. Ha soñj 'm eus Se 'oa bloavezh 72. Ya. Ha me oa 'barzh ur staj brezhoneg e Plouared. Faziet e oa devezh all lâret oa kistin e Plouared. Hag pedet e oa bet gantañ un nebeud studierien da enrollañ divizoù al levr. Ha Peuzc'hrignag a oa hag tud all, eus ket soñj re vat, da'm soñj oa Gwendal Denez ha Morwena e verc'h, bugale Kerdenez, hag un nebeud tud all da enrollañ an traoù. Hag a zo bet adenrollet war-lerc'h gant tud all. Nemet, nemet traoù zo oa bet miret eus an enrolladur kozh, da'm soñj, traoù ganin. Met me 'meus ket bet selaouet an dra-se, tost gwech ebet. Setu pell amzer 'm eus bet graet gant brezhoneg buan hag aes ivez, met aet oan skuizh gant traoù e-barzh. Bon, da'm soñj un den a ra skol, ma ra un den a ra skol n'eus c'hoant d'ober traoù mat a soñj ivez. Ha pa soñj e wel traoù n'eo ket fazioù 'barzh al levr, fazioù a c'hell bezañ. A-wechoù 'vez kavet a-barzh ma hini marteze. Met gwelet a ra traoù ha n'int ket mat evit ober skol, ha ezhomm 'vefe d'ober traoù all. D'ar mare-se e implij al levr en ur mod all ha netra ken. Pe neuze me 'oa krog da ober fichennoù, d'ober traoù all, met mat, an istorioù 'barzh brezhoneg buan hag aes Ez o vont da ijinañ un istor all. Hag unan all, hag unan all, hag em boa un toullad istorioù 'veze 'moa ijinet, met neuze 'm boa soñj. Ret eo lakaat ur poent-yezhadur hepken. Amañ zo martevezioù dek e-barzh ur gentel. Re, evit diskiñ n'eo ket mat. Ur poent-yezhadur 'barzh hag divizoù berr. Daou zen hepken. Rabat lakaat tri, alors lakaat pevar, peogwir goude-se ne komprener ket ken traoù. Setu pezh 'oa lakaet 'barzh ma fenn. Ha 'moa graet ur bern neuze. Hag ouzhpenn-se, o fichennoù yezhadur. Hag ouzhpenn-se, 'meus ket soñj, poelladennoù. Goude-se, 'moa soñj, mais ma lakaan an holl draoù asambles e c'hellan ober ul levr. Setu 'moa graet. Lakaet 'moa an traoù asambles. Ha peogwir 'moa danvez all, 'moa graet tammoù traoù all e-kichen. Hag an dra evit ar re a anvez Levrig a oa zo deuet da vezañ Erwan Lagadeg. Den ebet n'eus anvet an dra-se, mat. A zo bet embannet gant Tes. Al levr, ar spered a oa 'barzh al levr a oa ur pennad brezhoneg, pennad kentañ live izel-tre, yezh. Ar pennad, lakaomp pennad kentañ ar verb bezañ. Pennad daou, verb kaout. Pennad tri, ar verb ober. Hag ar stumm lar. Pennad pevar, an amzer da zont, lakaomp. Nebeut traoù e veze. Hag se ober seizh, eizh, d'am soñj zo eizh pennad. Piv en deus savet traoù evel un dra a gavan-me kaer deus a, kaer deus ar c'haerañ. Tri emaint en ur c'hraou, unan lâr gwir, unan lâr gaou, ha memes tra lâront o-daou. Tri emaint en ur c'hraou, unan lâr gwir, unan lâr gaou, ha memes tra lâront o-daou. Oc'h, oc'h, oc'h. Ya, comment oa? E oa bern. Mat, evit ar re n'anavezan ket ar respont a zo oc'h, oc'h. Petra lâront o-daou? Oc'h, oc'h. Met ret 'vefe skrivañ oc'h gant un H, ha un oc'h a zo un tad pimoc'h. Oc'h, setu. Un oc'h hag ur wiz. Ar vamm. Un oc'h a lâr oc'h oc'h d'ar wiz, ba eñ a lâr gaou peogwir n'eo ket un oc'h. Ar wiz n'eo ket un oc'h. Ar wiz a lâr oc'h oc'h d'an oc'h, ha se zo gwir, hag un oc'h zo un oc'h. Marteze n'en deus graet nemet hanter linenn-se, met... Hag er stur a zo ba McDonald's, venez comme vous êtes, e brezhoneg peus deuet giz-moc'h. Ret eo lakaat dindan quoi. C'est plus avoir rivière. An dra zo mat evit tud Kemperle. Ba Kloarvela, Me zo dait d'un pays en nord de zone de fech me mer, Ya. a huitailh tout giz mor. Giz mor. Me zo dait de pays en nord, ah ya. Ya, me Me zo zo dait dait de de pays pays de nord de zone de fech me mer, a huitailh tout giz mor. Ça c'est du Kloar. Kloar. Ben, Bro Kloar, vel Kloar, Kloar, Tout non. Il y a mix. Oh, bezo mix, barzh e mix. kloar, bezo. A Mix. bern.